खुलुमबायखा जत आंनि फेसबुक लाइभ नाव नायथंनाय आंनि रांसांनि ताखुकताय बुकुकसं दिनै किसिसा नरक बाय फेसबुक लाइभ नि बिसिंथि कक थाइसे थाइनै सालायनायनि बागै नरक बाय मा नुजाक फाइपिउका दिनै आं नरक बाय कक थाइसे थाइनै सानानि बागै फेसबुक लाइभ नुजाक फाइमेन इंगे अमसे लाइथांनाय साल सिनि बरं गोनां सिंगार गौतम देबबर्मा जे बीजेपी जयनिं रिमानि bo jefro BJP o joining riwo afron simino sini hasteni tibrasa lukorok bono kok hamia salaimani tei bono bibinno kok silchawi kok salaimani abo Facebook social media ni bisingtui phano ungthung Facebook live ni bisingtui phano ungthung tabuk khulokeno tabuk nugo tei khobo khonao botam ni bagai tini BJP o mathang bo khoroksa rwsamung kwrung hani bagai dofani bagai lobui rwsamnai borok bo tini BJP o thangmani belai kheno chalia bini giyan bai sak bai belai kheno gothokliya hinei salaimani baksa baksa ba bono siya giyan kwrui podre potom hinei tabuk social media ni bisingtui je bini sakao je sini ibra sarok kok hamya salai tongmani o kok rono tuino tini kisisa norok bai kok chelainai sini borong gonang Gautam Deborma jefru bo BJP o joining riyafru ke bini sakao khoroksa phano kok hamya sanai krei hediba aporke bono singer hinui simino sini jago ba borom manai tongo tabuk hinke jokonte BJP o thangmani hoite hinke bini rwsamungni borombo krikha tei bono borombo rinai krikha tamni bagai hinke BJP o thangmani bagai tabuk tipra sarok bono borom rilaliya bibinno kok sanani chenglaikhya bibinno kokno tui bono kul laikha majra belaikha tei bono gobangmano kok nangnuya kok salaikha phiaba borom gonang singer Gautam Deborma bo tini tamoni bagai BJP o thangnani nangkha sal kolokma khalogui phaikha wansugui phaikha nasingui phaikha phiaba bororoni bisingo agini je wansukma hai agini je sanlaima hai omo hai gurikha oboni bagaino ang tini BJP o thangnani nangkha hinei bo Facebook live ni bisingtui bo srai keno bo sawi khnarikha eke phaidi rangsani takuktai buso bo tauni bagai khoroksa dofani kongno tui rwsamnai borok tini BJP o bo thangnani nangkha main bini bisingo wansukmung tei naharmung tei bomo hai bwkha thwimani bisingtui kha khamani bisingtui bo tini BJP o thangnani nangkha phaidi bini khuktui srai kai kisa khnawi nailena so are ale thas thanya ko party khus khlaya ko romanis ge riya ke buko boro rudi boro ha ke sandi are runai sabo gotamo ngo tibralen geta are sorry geta tibralen sanlia geta tibralen manlia aba angda simna sai tong kabang hazar borok tabuk lukorok sai tong le nugliat le nura nuksiba puila jati puila pati ba besar kaham kok abani pore tamo phaikya turu do jespang kha hani bagi do hani bagi last fight phaikya no compromise phaikya last to tamo kha constitution solution phaikya abani pore kha tamo kha tabuk laso sini tiprasa accords eba kaba tripartite je chukti mani abo tabu rezaya ko BJP ro bai rezaya BJP ro no dus BJP ro bai tangai rezaya abo tang saimi able ano tangai cha yang no angaro masa thangma bai no abo kasu jagi thaka haida tabu bo BJP bai no alliance tong le tangai rezaya 3 mas ni bising no rana kok 6 mas ni bagai bising no rezana kok 2 bosor ni bising no rezana kok ni samani tangai rezaya amang bai ke saimana ba
Oro nichoi ekta technical fault tongo. Bisingo kabangma majra tongo. Judino majra krei technical fault krei majra krei bengke tangai nang tabu kathai tongba. Tangai kathai tong ongkori phaidita. Thane ongkori phaide. Ongkori phaide. Ongkori phaide thane. Judino ongkori phaike chini ngo moharani bo ongkori phaika kong ni kok. Ongkori phaika ke BJP yakari ro. Ang 1 second nangla 1 second. Tabung yakar nai haisi. Tabung no. Yakari phaine haisi. Kubu-kubunya hani bagino kayo hani bagino sanglai ne 1 second nangla khaisi 1 second. Babare সময় নাংনাই জরা নাংনাই হনো কাম কম নবলে সময় নাইবলে জরা নাইবে খাই দিতা নর খাই দিতা তাম বড়বো খাই দি ববো খাই দি গণতন্ত্র হাও যতনি অধিকার দङ খাই দিতা খাইনানি সামুং খাইনানি রেদিতা সানसे साबो बिसे गाहाम खाइनानि तामंगै निजरा बा कक्सिल चालाय उल्टा वालायले दङ नेव सानमुं का सानलिया सानसि साला सानसि सानमान नुगलिया ब्ले आखा खामगाबले सानमान नुगलिया सानलिया बवै थांगा क्रि खाले गेटा त्रिबालेन हाउ उल्टा आं थाङो नै गेटा त्रिबालेन बानाय हायदा Tipraland edisi area no tui je mana ni tong mana abo possibility tong taisa geta Tipraland nisai ang nije question sai gable gobang ma MLA rong no kaman san gangke kaman maya silai pa no mana no bla abon bagai san on so are gangke Tipraland no sanlai mang khamble palbak sake o maka aku tola bor ko baheng sina sabu bagrani o rasbar ko baheng nasa wal suna sering ya thinking sekali kita hainsa abagang sa sungwan bayong dong ba Siditi sia, baiklah sia, siditi siang sina ba. Tangai go sidi hano beba khato mana riri yang babare asa kotor kok kaham ko. Boron musungo kagos lap sari besudam. Ain constitution tomle orang ani bekamu sungai bayingnya ni bekamu sungai bayingnya le. Eta sumbidan tomle.